Samuel khatna bung 30. Amalekte toh kidouna. Huan hichi ahong hi a, a ni thum ni a David leh a mite Ziklag a tun un, Amalekten simlam leh Ziklag khua ana sim khin uh. Ziklag khua ana sual ua, meiin ana hal uhi. Numeite leh khua a om peuhmah a neu a lian salin ana man ua, kuamah thatlou a piin a paipih khinta uhi. David leh a mite khua a va tun un, ngaiin, ana kang siang khinta hi. A zite, a tapate leh a tanute uh salin ana man khinta uhi. David leh a kianga omten aw suahin a kah leh leng kap zou nawnlou khopin a kap uhi. David zite nih Jezreel mi Ahinoam leh Karmel mi Nabal zi Abigail leng salin a piin a om uhi. Mi chih a tapate uh leh a tanute uh ziaka lungkhamin amah suanga den ding thu a gen ziak un David a lungzing mahmah hi. Himahleh David bel Toupa a Pathian ah a kihihhat hi. David in Ahimelek tapa siampu Abiathar kiangah, Siampu puannak hon va laksak dih ve, a chi hi. Abiathar in David siampu puannak a va laksak hi. David in, Hiaite delh leng ka pha diam, a chiin Toupa a dong hi. Aman a dong a, Delh in, na pha ngeingei ding, na la nawn vek ding, a chi hi. Huchiin David amah leh a kianga mi 600 toh a kuankhia a, Besor lui a tung ua, a mi nutsiatte uh huaiah a om uhi. David in a delh zel a, amah leh mi 400te toh mi 200ten bah a tak ziak un Besor lui a kan zou kei uhi. Gamlakah Aigupta mi a mu ua, David kiangah a pi ua, tanghou a pia ua, aman a ne a, tui a dawnsak uhi. Theipi beu them khat leh grep gah phokeu bawm nih a pia uhi. Hiaite a nek leh a hong halh nawn a, ni thum leh zan thum an ne lou leh tui dawn lou leh lah ahi ta ngal a. David in a kiangah, Kua na hia, koi a kipan a hong na hia, a chi hi. Aman, Aigupta gam tangval, Amalek mi sikha ka hi, ni thum ahi ta, ka chi a nat ziakin ka pu in hon nusia maimah hi. Kereth sim gam leh Juda sim gamte ka sim ua, Kaleb sim gam leng ka sim ua, huchiin Ziklag khua leng ka hal uh, a chi hi. David in a kiangah, Huaite omna ah hon pi suk thei diam, a chi hi. Aman, Hon that lou ding leh ka pu khut a hon pe nawn lou dingin Pathian min louin ka kiangah kichiam inla, huchiin huaite omna ah ka hon pi suk ding, a chi hi. A pi suk leh ngaiin, Philistia gam leh Judea gam a gallak tampi a lak ziak un a ankuang a lui ua, a ne un a dawn ua, mun tengah ana om dalh phengphung uhi. Huchiin David in ni tum apan zingsang nitaklam tanin amau a sual hi. Tangval 400 sangawngsau tunga tuang a taikekte kia lou ngal kuamah dama suakta himhim a om kei uh. David in Amalek mite puakmang tengteng a lou nawn vek a, David in a zi nihte leng a hun khe ta hi. Huchiin a neu a lianin a tapate uh, a tanute uh, a gallekte uh leh a thillak himhim bangmah a tan a nei kei ua, David in a laksak nawn vek hi. David in belam hon leh gan hon tengteng a la a, gan dangte ma ah a hawl ua, hiaite David gallak ahi, a chi uhi. Mi 200 a biah ziak ua David zui zou nawn lou a, Besor lui a a omsakte uh kiangah David a va tung hi. Amau David dawn ding leh a kianga omte dawn dingin a pawt khia uh. Mite kiang a tunin David in amaute chibai a buk hi. David kianga hohte laka mi giloute leh Belial mi tengin a dawng ua, I kiang ua hong tel louh ziak un gallak thil i va lak nawn himhimte amau i pe kei ding uh, a pi ua a pai theihna ding un a zite chiat uh leh a tate chiat uh, ahihleh a pi uh i phal ding uh, a chi uhi. David in, Unaute aw, Toupa eite hon kembitpan a hon piak leh eite dou dia hong kuante i khut ua hon pepa thilte huchiin hih kei un. Kuan ahia hiai thu a na thu uh zui ding? Kidouna a hohte tan bangmah van veng a na omten leng a tan sam ding uh ahi, kibang vek a tan ding ahi, a chi hi. Huai ni a pan tuni tanin Israel adia thupiak leh dan thuseh dingin a bawl ta hi. David Ziklag khua a tunin gallak khenkhat, hiai Toupa melmate laka gallak, nang adia thilpiak chiin Juda upate a lawmte ngei kiangah gallak khenkhat a khak hi. Bethel a omte kiangah, Ramoth sim a omte kiangah, Jatir a omte kiangah, Aroer a omte kiangah, Siphmoth a omte kiangah, Estemoa a omte kiangah, Rakal a omte kiangah, Jerahmeel a omte kiangah, Ken a omte kiangah, Horma a omte kiangah, Bor Asan a omte kiangah, Athak a omte kiangah, Hebron a omte kiangah, David leh a mite tatna mun tengteng kiangah.